Dans la forêt vierge. Le plus sage et le plus vieux des anciens de la tribu, le chaman en personne, ouvrait la marche. Karik le suivait. Ce n'était plus un enfant, mais pas encore un homme. Il savait qu'il devait d'abord réussir une épreuve avant d'être considéré comme un homme et autorisé à porter les peintures de la tribu au cours des cérémonies. Cette épreuve était une tradition. Mais c'était aussi un secret. Quelle était-elle ? Il n'en savait encore rien. Le chaman s'arrêta dans une clairière entourée de fougères et s'assit sur une énorme racine. « Tu dois partir seul, dit-il à Karik, et marcher dans la forêt pendant 3 jours et 3 nuits. Tu devras trouver la chose la plus belle et la plus précieuse, et tu la rapporteras. Je t'attendrai ici. Si tu réussis, je peindrai ton visage, et nous retournerons triomphalement au village. Va maintenant. » Karik avait toujours vécu à l'orée de la forêt. Il savait se procurer de l'eau pure dans les tiges creuses des lianes, il connaissait les fruits et les larves comestibles et savait construire un abri pour la nuit. Mais il ne connaissait pas cette chose qu'il devait trouver. Alors qu'il marchait silencieusement entre les arbres, il aperçut un oiseau au plumage éclatant. Pendant un instant, il pensa que c'était la plus belle chose de la forêt. Mais il vit un second oiseau, encore plus magnifique, puis un troisième, tout aussi beau. S'il choisissait un oiseau, il ne serait jamais sûr que ce soit le plus beau. L'oiseau n'était donc pas la réponse. Beaucoup plus tard, il découvrit une petite hutte dans une clairière. On avait abattu et brûlé des arbres pour cultiver. Les habitants de l'endroit étaient bienveillants. Ils écoutèrent Karik qui leur exposa sa mission. « La nourriture est la chose la plus précieuse, dit la femme lorsqu'il eut fini. Elle cueillit un épi de maïs et le lui donna. « Prends-le, dit-elle. » Karik la remercia, mais secoua la tête en signe de refus. Dans son village, il y avait aussi de la nourriture qui provenait de la forêt. Noix et fruits, miel dérobé aux abeilles sauvages, gibier rapporté par les chasseurs. La nourriture n'était pas la réponse. Le lendemain, Karik découvrit un vieil arbre dont la chute avait créé une ouverture dans la forêt. En levant les yeux, il aperçut une orchidée délicate qu'il poussait sur une branche élevée. Il décida de grimper à l'arbre. En montant, il dérangea un superbe papillon et découvrit une plante dont la rosette de feuilles pleines d'eau abritait de magnifiques grenouilles aux couleurs vives, des dendrobates. Lorsqu'il atteignit enfin l'orchidée bourdonnante d'abeilles, il vit qu'elle était encore plus belle qu'il ne l'avait imaginée. Mais il hésita. Comment être sûr que l'orchidée était vraiment plus belle que le papillon ou que les dendrobates ? Et s'il l'accueillait, il y aurait moins de nectar pour les abeilles. L'orchidée n'était pas la réponse. La 2e nuit, Karik se réveilla en sursaut. Des milliers de choses brillaient dans l'obscurité au-dessus de sa tête. L'air était animé par le balai des lucioles. Des chauves-souris venaient boire furtivement le nectar de fleurs qui semblait luire dans la nuit. Et par terre, des couilloyos lumineux cherchaient leur nourriture dans les feuilles en décomposition, entre les silhouettes étranges de champignons luminescents. Karik n'avait jamais rien vu d'aussi beau que ce spectacle. Mais il savait qu'il ne pourrait le rapporter au chaman. Le lendemain, il entendit un bourdonnement lointain, qui se divisa en une multitude de bruits à mesure qu'il se rapprochait. C'était un chantier d'abattage. Il savait que le bois était précieux. En outre, celui-ci était très beau. Il le dissimula sous les feuilles, hésitant à demander ou à dérober un morceau de bois. Le vacarme d'une tronçonneuse lui emplit les oreilles. Un grand arbre vacilla, puis tomba avec lenteur, entraînant des petits arbres dans sa chute et s'abattit au sol dans un fracas de tonnerre. Karik s'enfuit, bouleversé. Il ne pouvait supporter la destruction de la forêt. Mais cela lui rappela qu'il avait entendu parler d'une mine d'or située au-delà du chantier. L'or devait être la chose la plus belle et la plus précieuse de la forêt. Le 3e jour s'était levé lorsque Karik, marchant le long d'une rivière, arriva à la mine. Il découvrit une scène de dévastation bien plus horrible que le chantier d'abattage.
Non seulement les arbres avaient été abattus, mais la terre elle-même avait été retournée, défoncée. Des poissons morts flottaient à la surface de la rivière empoisonnée. Carrick ne pouvait croire que la cause de tant d'horreur fût une belle chose, et précieuse comme l'or. Carrick était fatigué comme il ne l'avait jamais été, mais il devait marcher encore s'il voulait être à la clairière pour le rendez-vous. Tout en marchant, il cueillait des plantes médicinales. Il savait quelles feuilles mâcher pour reprendre des forces, et lesquelles placer sur sa peau pour apaiser les piqûres et les écorchures. Toutes ces plantes étaient précieuses, et certaines étaient très belles. Carrick les considéra un instant, mais il était vain d'en choisir une, car elles étaient toutes indispensables. Les plantes médicinales n'étaient pas la réponse. 3 jours et 3 nuits s'étaient écoulés et Carrick n'avait pas trouvé. À l'aube du 4e jour, il revient à la clairière, cherchant à dissimuler son désespoir. Aucun membre de la tribu n'avait échoué avant lui. Aussi ignorait-il ce que serait sa punition. Il avait peur d'être chassé et de devoir vivre seul. Le chaman l'attendait. Une calebasse pleine de peinture était posée à côté de lui. Carrick s'approcha et s'efforça de maîtriser le tremblement de sa voix. « Maître, j'ai vu beaucoup de belles choses, mais en rapporter une, c'était en laisser de plus belles. J'ai aussi trouvé des choses précieuses, mais les prendre causait tant de destruction que je n'ai pas pu m'y résoudre. J'aurais rapporté toute la forêt si j'avais pu, mais c'est impossible. Maître, j'ai échoué. » Le chaman se taisait, considérant le récipient où reposait un bâtonnet. Puis il leva celui-ci, se pencha et se mit à peindre les signes de la tribu sur le front de Carrick. « Non !» s'écria le garçon abasourdi. « Non, je n'ai pas droit aux peintures, j'ai échoué !»« Calme-toi, » répondit le chaman, trempant le bâtonnet dans le pot de peinture. « Tu n'as pas échoué, Carrick. Tu as trouvé la chose la plus précieuse et la plus belle de toutes, le respect et l'amour de la forêt. Et tu l'as rapporté comme je te l'avais demandé. » Il leva le bâtonnet et dessina les signes sur les joues de Carrick. « Bienvenue, bienvenue, dit-il. Carrick a tout compris. La plus belle des choses en ce bas monde, c'est l'amour de la nature, le respect de soi, des autres, des animaux, des plantes. Et quand on a compris ça, on a tout compris. Merci, Carrick.